Pfumbudzo ya khoso ya ECD vho ṱanganedzwa nga khoso ya kha inthanethe ya u ṱuṱuwedza ndinganyiso ya vhubulambeu kha nyaluwo thengeli dza vhuhanani dza vhana dza u thoma. Kha heyi khoso ri ḓo vha thusa sa vhagudisi na vhashumi vha nyalusothangeli dza vhana dza vhuhanani dza u sika nzulele dza ngudo hu sa ṱaluli vhana vhaṱuku u itela uri ṅwana muṅwe na muṅwe a pfe o katelwa kha u guda. Sa vhagudisi ri na maanḓa a u vhumba mihumbulo ya mirafho i ḓaho. Ndi mushumo washu u itela uri vhana vhoṱhe vha wane tshikhala tsho linganaho tsha u guda, u aluwa na u bvelela phanḓa. Heyi khoso yo sikwa i na nḓivho ya u tikedza vhone kha u ṱuṱuwedza ndinganyo na ṱhonifho ya vhana vhoṱhe hu songo sedziwa mbeu dzavho na mbeu ine vha ḓivhea ngayo. Kha heyi khoso yoṱhe, ri ḓo vha ṋea tsivhudzo dzi konadzeaho na kuitele kune kwa ḓo vha thusa u sika fhethu hune vhana vha nga vhofholowa vha bva kha kuhumbulele kwa tshikale kwa uri ndi zwifhio zwi no itwa nga vhasidzana na vhatukana. Musi ri tshi khou shumisana roṱhe, ri ḓo sedzulusa uri u dzhia sia ho sedzwa mbeu zwi nga kwama hani ngudo dza vhana. U dzhia sia ho sedzwa mbeu ndi nḓila i si yavhuḓi ine ra fara vhathu ngayo ro sedza mbeu yavho na vhubulambeu hune vha ḓibaḓekanya naho. Nga u pfesesa u dzhia sia uhu, ri nga sika tshikhala tsha pfunzo tsho katela vhana vhashu vhoṱhe. Ri ḓo sedzulusa uri nyito, nzulele na u ṱanganelana kha ngudo dza nyalusothangeli ya vhana zwi nga thusa vhana uri vha swikelele vhukoni ha nṱhesa zwi sa yi ngauri tshitshavha tsho lavhelela mini khavho. Magumoni a heyi khoso, vha ḓo wana nḓivho na vhukoni ha u sika nzulele yo tsireledzeaho i no tikedza nahone i tshi ṱuṱuwedza ṅwana muṅwe na muṅwe uri a aluwe a na u bvela phanḓa. Zwino kha ri thome roṱhe ulu lwendo musi ri tshi vula mavothi a vhumatshelo vhune ṅwana a nga bvela phanḓa. Kha vha ḓilugisele u ḓisa phambano khulwane kha matshilo a vhana vhaṱuku nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Kha ri sedzuluse uri iyi khoso ndi ya nnyi na uri i ṱoḓa u swikelela mini. Heyi khoso yo sikelwa u tikedza vhagudisi na vhashumi vha shumaho kha nyalusothengeli dza vhana dza vhuhanani u thoma kha u ṱuṱuwedza ndinganyo ya mbeu na u thivhela tshiṱalula. Kha sia ḽa mbeu, heyi khoso ndi ya vhagudisi na vhashumi vha nyalusothangeli dza vhana dza vhuhanani. Arali vha tshi shuma nga maanḓa na zwa mahumbulele, kulavhelesele, kupfele, zwa tshimuya, mikhwa, kuvhumbetshelwe, kuḓowelele na u davhidzana kha nyaluso ya vhana vha miṅwaha ya gumba u swika ṱahe, heyi khoso ndi yavho. Vha nga vha mudededzi kana mushumi a shumaho tshikoloni, khireshe, huṅwe hu no ṱhogomelwa vhana. Heyi khoso i ḓo ita uri vha vhe na nḓivho ya ndeme na zwishumiswa zwa u ḓo ḓisa kuvhonalele kwavhuḓi kha matshilo a vhana. Zwo bveledziswa nga Muhasho wa Pfunzo ya Fhasi vha tshi shumisana na vha VVOP. Tshipikwa ndi u ita uri heyi khoso i swikelelee nga vhagudisi, vhashumi vha vhana na shango ḽoṱhe vha tshi ṱuṱuwedza u pfukisela ndinganyo na u sika u guda zwi sa sii muthu, nzulele, kuvhonele kwo peyamaho kana ndavhelelo i no vhewa kha vhana siani ḽa mbeu. Zwi nga ḓisa tshanduko khulwane kha vhuleme vhune vha ḓivhonadza hone na vhukoni. Uhu vhudzhiasia kha zwa mbeu hu laula vhana kha uri vha tea u vhonala, u amba na u ḓifara hani. Sa tsumbo, u tenda zwa uri musidzana u tea u vha na vhuthu na u thetshelesa, ngeno vhatukana vha songo tea u ambara rokho kana u sumbedza vhuḓipfi sa u lila. Idzo ndavhelelo dzo vhewaho dzi nga fhungudzela vhana kuwanele kwa zwikhala na zwishumiswa. Hohu u fara zwi sa lingani zwi nga sia masiandoitwa a si avhuḓi kha nyaluso na ngudo. Ndi zwa vhuṱhogwa uri vhana zwi sa yi nga ha mbeu kana zwine vha vhonwa ngayo, vha kone u swikelela zwikhala zwa vhutshilo na mutakalo vhu fushaho. Vha tea u ṱanganedzwa vho ralo. Nzulele ya fhethu ha u gudela ngudo dza nyalusathangeli hu na ṱhuṱhuwedzo khulwane kha u sika nzulele yo tsireledzeaho hu ṱanganedzeaho kha vhana vhoṱhe, hune vha nga titima vha swikelela vhukoni ha nṱhesa. Ri ḓo vha ḓivhadza nga ha kugudisele kwa vhuḓifhinduleli kha mbeu. Heyi nḓila i khwaṱhisa vhagudi na vhashumi kha u sika nzulele ya fhethu ha u gudela hune ha fha zwikhala zwi linganaho kha vhana vhoṱhe kha u dzhenelela na u guda zwi sa yi nga mbeu na mbonalelo. U tevhedza kugudisele kwa vhuḓifhinduleli kha mbeu vha ḓo kona u zwi ita na kukonanyele ku kuvhatedzaho ṱhanganyelo, u ṱuṱuwedza ndingano na u ṱuṱuwedza nyaluso ya khunyelelo ya ṅwana muṅwe na muṅwe. Vhana vha bvelela na u aluwa zwavhuḓi musi vha tshi wana zwikhala zwa u dzhenelela kha ngudo dzo fhambanaho na u tamba mitambo. Vha pfa vho tsireledzea na u tikiwa nga vhagudisi na u wana ṱhuṱhuwedzo dza u ṱola na u ṱangana na vhaṅwe. Fhedziha, Ndavhelelo nga ha mbeu zwi nga khakhisa u dzhenelela ha vhana, ha fhungudza tshenzhemo ine vha nga i wana kha ngudo. Zwino ndi zwifhio zwine vhana vha guda kha tshenzhemo dza ngudo dza u thoma? Nzulelo ya u guda i sikiwaho nga vhagudisi na vhashumi vha tamba tshipiḓa tshihulwane kha u vhumba kupfesesele kwavho na shango ḽo vha tangaho zwi tshi ya nga kuvhekanyelwe kwa nzulele na nga maipfi na zwiito zwa mudededzi. Vhana vha guda uri maipfi avho a nga vha a ndeme. Ndi nnyi a no ranga phanḓa tshikoloni? Ane a dzhiiwa sa murangaphanḓa wa matshelo? Ndi nnyi o tendelwaho u dzhenelela kha nyito nngede? Mashudu mavhi a nzulele ya u guda ndi ya uri hu na u dodombedza mbeu ya maanḓa. Zwi ṱuṱuwedza u ṱalula ha mbeu na ndavhelelo. Afha ndi hone hune vha dzhena hone. Sa vharangaphanḓa vha kilasini na vhadededzi vha tshanduko kha tshitshavha, vha na tshipiḓa tsha vhuṱhogwa kha nḓisedzo ya zwikhala i linganaho kha vhana vhoṱhe. Kha u dzhenelela u guda na u vhofholowa kha ndavhelelo mmbi dza mbeu dzi fhungudzaho vhukoni. Zwino kha ri ṱangane na vhagudisi vha ṱhuṱhuwedzo vhavhili, Luvhengo na Mashudu, vhane vha ḓo vha fhelekedza tshikoloni hoṱhe. Luvhengo na Mashudu vho wanulusa zwivhuya zwa u tikedza vhubulambeu ho fhambanaho kha mbeu kha nzulele ya u guda ha vhana hu si kha vhana vhavho fhedzi, na kha vhone vhaṋe. Kha ri sedzuluse zwivhuya zwine vha zwi vhona kha vhana. U tikedza ṱhanganyelo ya mbeu zwi thusa vhana u bveledza vhukoni ha matshilisano, vhukoni ha kuhumbulele kwo dziaho, u ḓithemba ho lulamaho na u ṱuṱuwedza vhukoni havho. Zwi tshi ṱangana na idzi mbuyelo dza vhana, Luvhengo na Mashudu vho tshenzhela u aluwa ha vhuṋe, vho wana nḓivho ntswa nga ha kugudisele kwo fhambanaho, u bveledza kuitele kwavhuḓi, tshenzhemo ya u fushea nga mushumo na u ḓipfa vho bvelela kha zwe vha swikelela nga u tikedza ngudo dza vhana. Kha ri vhone vidio ṱhukhu ya u ḓihumbudza uri ndi ngani mbeu ya vhuṱhogwa kha ngudo dza vhana vha u ranga na mbonalelo ya zwipiḓa zwo fhambanaho zwa pfunzo i sa ṱaluli nga mbeu. Ṅwana muṅwe na muṅwe u na vhukoni ha u ṱuṱuwedza u sika na u shandukisa ḽifhasi ḽo vha tingaho. Ndinganyo ya vhubulambeu i amba uri muṅwe na muṅwe zwi sa yi nga mbeu vha na zwikhala zwi no lingana. Ndi zwa vhuṱhogwa kha vhoṱhe vhana kha u wanulusa vhukoni havho hoṱhe. Vha tshi swika kha miṅwaha miraru, vhana vha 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 tshi vho ḓivha phambano vhukati ha mbeu dzo fhambanaho, vha thoma u tevhedzela maitele a tshikale a ndavhelelo dza zwiito zwa tshinnani na tshisadzini. Kha miṅwaha ya sumbe, idzi ndavhelelo kha zwa vhubulambeu na vhudzhiasia kha zwa mbeu zwi mbo ḓi dodombela zwa konḓa u shanduka. Izwi zwi vha na masiandoitwa a sa fheli malugana na uri vhana vho ḓidzhia nga nḓila-ḓe na uri vha konana hani na vhaṅwe. Zwikoloni, mahayani na dzisentharani dza pfunzothangeli ya vhana ndi fhethu ha vhuṱhogwa hune vhana vha tenda khaho na kuhumbulele malugana na zwiito zwi no langwa nga mbeu ngede, zwa nga phaḓaladzwa kana zwa kaidzwa. Vhagudisi na vhalondi vha nga shela mulenzhe zwihulu kha u thusa vhana u alusa vhukoni havho hoṱhe zwi sa yi nga mbeu. Mugudisi Luvhengo Khevha vha shumisa nḓila ya u ṱhonifha mbeu kha masia o fhambanaho a u funza. Kha ri pfesese uri zwi amba mini. Vha sika mvelelo ya fhethu ha u guda ine ya ṱuṱuwedza vhagudi vhoṱhe vha dzhenelelaho kha mitambo i fhambanaho. A vha ṱoḓi muṅwe wa vhagudi vhavho a tshi pfa o siiwa nnḓa. Vha ṱuṱuwedza vhana u wanulusa matambele o fhambanaho a zwitambiswa zwa nga ngomu na nnḓa. Zwishumiswa zwo fhambanaho zwi thusa vhana u bveledza vhukoni ho fhambanaho. Zwifanyiso na zwiṱori zwi nga khwaṱhisedza kana u kaidza vhadzhiasia kha zwa mbeu. Luvhengo na nga bugu dza zwifanyiso na zwiṱori nga vhuronwane a tshi itela u vha na vhuṱanzi na uri zwi sumbedza vhathu vha mbeu dzo fhambanaho vha tshi khou ita mishumo yo fhambanaho. Vha pulanela nyito dza ngudo dzo fhambanaho, vha tinya ine ya vha na mbeu ngede kana i kungaho vhane kana i kungaho vhaṅwe vhana. U anda ha nyito dzine vhagudisi vhavho vha dzi ita vho ḓiṋekedzela zwi amba uri u anda ha pfunzo ine vhana vha i wana. Luvhengo u ṱuṱuwedza vhagudi vhawe vhoṱhe u ḓibula vho vhofholowa na u amba nga ha uri vha ḓipfa hani. Luvhengo u khakhulula vhagudi vhawe musi zwiambo zwavho zwi tshi vha sumbedza vhudzhiasia kha zwa mbeu khathihi na u vha thusa kha u vhavhalelana na u ṱhonifhana. Tshumisano na vha re nnḓa ha kiḽasi yawe i na ndeme. Ndi ngazwo Luvhengo a tshi kwama vhabebi na vhaunḓi malugana na ndeme ya u guda nga mitambo yo fhambanaho. U vha dzhenisa kha u pfesesa madzangalelo, vhukoni na mvelaphanḓa ya vhana vhavho. U thusa vhabebi na vhaunḓi uri vha vhe na nḓivho nga ha uri vhu dzhia sia kha zwa mbeu hu nga khakhisa ngudo dza vhana vhavho khathihi na vhukoni havho. Ri nga si nyadze ndeme ya pfunzo. i re na ndingano kha zwa mbeu nahone i tshi katela vhagudi vhoṱhe. Vhana vhoṱhe vha tea u fhiwa murango wavhuḓi wa u bveledza vhukoni havho ho fhelelaho zwi sa yi nga mbeu. Ndi ngazwo vha Muhasho wa Pfunzo ya Fhasi u tshi tikedzwa nga vha VVOB vha tshi khou sika tshishumiswa tshine vhagudisi vha Gireidi R, vhaḓisedzi vha tshumelo dza pfunzothangeli na vhalanguli vha vhaḓisedzi vha tshumelo dza pfunzothangeli na vhalanguli vhavho kha u shumisa kuitele kwa vhulondambeu zwikoloni zwavho. Roṱhe, riṋe na vhone ri nga tikedza ndingano ya mbeu shangoni zwine zwa ḓo sia Afrika Tshipembe ḽo bvelaho phanḓa, ḽi re na mulalo. Kha heyi khoso ri sumba nḓila ya mafunzele na nḓila ine ya sedza ṱhoḓea dzo teaho vhana vho fhambanaho nga mbeu sa pfunzo i sa ṱaluli nga mbeu. Pfunzo i sa ṱaluli nga mbeu i maanḓafhadza vhagudisi na vhaḓisedzi vha tshumelo kha u amba nga ha zwithu zwi no yelana na zwa mbeu musi vha tshi khou funza na u ṱhaḓulana na vhana vhoṱhe. Kha ri sedze hafhu zwipiḓa zwiṱanu zwa u ṱhonifha mbeu zwe ra zwi amba kha vidio iyi. Tshipiḓa tsha u thoma. Nzulelo ya fhethu ha u guda. Hetshi tshipiḓa tshi sedzana na u sika nzulelo ya u gudela hu ṱuṱuwedzaho u dzhenelela ha nyanyulo, ha nyanyu, hu nyanyulaho vhana vhoṱhe. Tshipiḓa tsha vhuvhili. Zwishumiswa zwa u guda zwi katela u dzhena kilasini, tshivhalo tsha thoyi na zwithu zwa u tambisa zwi ṱuṱuwedzaho vhana u ṱola hu si na u ḓikala nga mbeu. Tshipiḓa tsha vhuraru. Nyito dza u guda. Afha ri khwaṱhisedza u shumisa nyito dza u guda dzine dza lwiswa na u fhungudza kuhumbulele kwa vhudzhiasia kha zwa mbeu. Tshipiḓa tsha vhuṋa, U shumisana kiḽasini na kushumele kwa luambo. Itshi tshipiḓa tshi sumbedza uri vha ambedzana hani na vhana vha re fhasi ha ndango yavho na u tshimbidza u shumisana zwavhuḓi vhukati ha vhana avha. Tshipiḓa tsha vhuṱanu, Tshumisano na vha re nnḓa ha kiḽasi. Afha hu sedzwa uri vhone vha shumisana hani na vhaṅwe vhagudisi, vhashumi vha hanefho tshikoloni, vhabebi na tshitshavha tsho ṱanḓavhuwaho. Hezwi ndi u itela u ṱuṱuwedza ndinganyo ya mbeu. Tshipiḓa tshiṅwe na tshiṅwe tsha pfunzo i sa ṱaluli nga mbeu tshi pfukisa mulaedza, tsha ṋea kuitele ku koneaho kwa u tevhedzela kha mushumo wavho. Nga u shumisa pfunzo i sa ṱaluli nga mbeu, vha sika vhupo vhu katelaho na u manḓafhadza zwi tikedzaho vhushaka ha mbeu vhuvhuya kha vhana. Zwino no no vha na mutheo wo khwaṱhaho, kha ri ambe nga zwi ḓaho phanḓa. Heyi khoso i katela mimodulo i pfeseseaho ya rathi, muṅwe na muṅwe wo itelwa u khwaṱhisedza u pfesesa havho na u vha ṋea kuitele ku konadzeaho kwa u tikedza ndingano ya mbeu kha mushumo wavho. Vha kha yeneyo nḓila yavho, vha ḓo wana zwikhala zwa u ṱola nḓivho yavho na mvelo dza ndingo dzine dza ḓo vha thusa u khwaṱhisedza ngudo dzavho na u vhona uri Vho ṱamiwa nga vhukoni ho teaho na uri vha thome lwendo ulwu. Kha vha lugele u thoma lwendo ulwu lu nyanyulaho kha tsiko ya pfunzo i sa ṱaluli nga mbeu na ngudo i katelaho vhoṱhe kha mveledziso dza vhana dza u thoma. Vha humbule, avha vhoṱhe kha ulu lwendo vha ḓo ṱanganyiswa na tshitshavha tsha vhagudisi na vhashumeli vha re na u ḓiṋekedzela hu no fana na u takulela ndinganyo ya mbeu na u vhona uri vhana vhoṱhe vha wana zwikhala zwi linganaho zwa u bvelela. Ro livhuwa u dzhia tshipiḓa tsha u thoma kha khoso iyi ya u pfukisa. Ri tama vha tshi wana vidio iyi ya mapfumbudzele i tshi vha ḓivhisa zwiṅwe na u vha ṱuṱuwedza. Ri lavhelela uri ri ḓo tshimbila roṱhe kha modulo muṅwe na muṅwe, vhunga mutingati u tshi ḓisa tshanduko mbuya vhutshiloni ha vhana na u shela mulenzhe kha ngudo i katelaho na tshitshavha nga u lingana.